Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang tiang hormati dan muliakan para alim ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat. Yang tiang hormati para penglingsir, para sesepuh kami, mamiq-mamiq tiang, bapak-bapak tiang. Yang tiang hormati segenap pengurus masjid, singkatnya hadirin hadirat, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di tempat yang mulia ini, setelah tiang pelungguh sami melakukan ibadah yang sangat mulia, yaitu salat maghrib secara berjamaah, kemudian kita lanjutkan dengan kajian ilmu. Ini adalah nikmat yang sangat besar yang Allah anugerahkan tipaq tiang pelungguh sami. Ingat sami jamaah, nikmat yang paling utama yaitu nikmat iman. Kemudian nikmat yang besar setelah tiang pelungguh sami beriman di hadapan Allah, tiang pelungguh sami tekican sempat, tekican waktu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita bisa beramal saleh, untuk kita bisa melakukan kebaikan, untuk kita bisa meningkatkan ketaatan, ketakwaan tiang pelungguh sami leq arepan Neneq. Ini adalah nikmat yang paling besar. Ndeqn bau tebandingan isiq nikmat-nikmat siq lain sami jamaah. Lamun araq dengan kene nikmat sugih doang paling maiqn. Aoq dakaq sugih laguq ndeqn araq waktu ibadah. Ndeqn araq sempat yaq lumbar jok majelis ilmu. Ndeqn araq waktu yaq ngaji dan lain sebagainya. Maka ketahuilah, kekayaan itu tidak akan bisa menyelamatkan tiang pelungguh sami leq arepan Neneq kelak. Lamun araq dengan bebase, enggaqan paling maiqn, status sosial, jabatan yang tinggi, posisi yang tinggi, sami jamaah, kalau karena status itu tiang pelungguh sami lupaq ojok Neneq, lupaq ibadah ojok Deside Allah Ta'ala, sampai ndeqn araq sempat, ndeqn araq waktu tiang pelungguh sami beribadah, ndeqn araq kenen selapuq nike leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kelak. Mawinan nike sami jamaah, ini adalah nikmat terindah yang Allah berikan tipaq tiang pelungguh sami. Kenapa? Karena masih ada waktu, ada kesempatan untuk kita bisa beramal saleh dalam kehidupan ini. Inilah yang akan menjamin kebahagiaan tiang pelungguh sami, bila mana kita banyak amal kebaikan, bila mana kita banyak beramal saleh, bila mana ketakwaan kita terus meningkat di hadapan Allah, maka insya Allah tiang pelungguh sami akan merasakan kebahagiaan baik di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak. Amin ya rabbal. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, dendeq pade lupaq bersalawat, dendeq pade malas bersalawat, dendeq pade abot bersalawat. Dalam kesibukan apapun, berembe-rembe ruen pegawean, berembe-rembe ruen usahe, berembe-rembe entat repot sami jamaah. Kenapa? Karena salawat ini adalah ucapan yang sangat mudah, ucapan yang sangat ringan. Tunasang, araq dengan ndeq tao bersolawat? Selapuq tiang pelungguh sami hafal bersolawat, tetapi belum tentu tiang pelungguh sami bisa istiqamah di dalam mengamalkan salawat. Mawinan nike sami jamaah, bilamana tiang pelungguh sami dalam kehidupan ini banyak bertasbih, bertahmid, banyak bersolawat, beristighfar, maka insya Allah dengan amalan-amalan ringan tadi, terutama bersolawat, maka tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah subhanahu wa taala. Nanti kita bisa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Tunasang, napi kabar selapuan? Sehat? Sehat nggih? Jamaah bini napi kabar? Kerowoq-rowoq berue. Tao maraq kerowoq, maraq dengan sakit. Lemes, maraq dengan lueq laloq jaji tujaqan. Badeq-badeq jaji tujaqan masih, potengan masih, ye sin besuh badeq tiang. Ndeq naraq beruan semangat tiang. Atau besuh laloq tiang. Sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini adalah bulan Syawal. Bagi kita umat Islam, bulan Syawal adalah bulan kebahagiaan. Bulan Syawal adalah bulan keberuntungan. Kenapa tiang pelungguh sami berbahagia? Kenapa tiang pelungguh sami beruntung di bulan Syawal? Jelas, karena kita selaku umat Islam sami jamaah, dengan memperbanyak ibadah di bulan suci Ramadan kemarin, tiang pelungguh sami dijanjikan oleh Allah, satu, selapuq amal ibadah tiang pelungguh sami telipat gandeang isiq Neneq. Sehingga pahala tiang pelungguh sami lueq, pahala kita berlipat ganda. Kira-kira sami jamaah, lamun tabungan lueq cemoh ta pendeq? Kepeng lueq cemoh ta pendeq? Niki doang sami jamaah pahala pelungguh sami berlipat ganda di hadapan Allah. Maka inilah alasan tiang pelungguh sami kenapa kita berbahagia. Saq kedue, dosa bande tiang pelungguh sami, karena kita berpuasa, karena kita melakukan kebaikan, karena kita melakukan amal saleh. Maka ye base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Selapuq dosa bande tiang pelungguh sami tampunang isiq Neneq. Kira-kira cemoh ma pendeq? Lamun araq dengan leq deriki misal bedoeang utang. Nggih, bedoeang utang. Oh, siq rajin, siq penter, siq hebat ngaji. Ye unin pihak bank, ane side jaq tepoteang wah utang 2 taun. Ndeq bayar setoran. Kira-kira cemoh ta pendeq? Ih, badeq-badeq jaq nie doang mut sebut. Nie doang ye tunah kembeq tetolong 2 taun. Sami jamaah, pelungguh sami leq arepan Neneq ndeq 2 taun malik tampunang dosa bande. Ghufira lahu ma taqaddama. Selapuq dosa bande siq sampun liwat. Saq wah liwat tampunang siq Deside Allah subhanahu wa taala. Cemoh ma pendeq? Bahagia pendeq? Sami jamaah, inilah yang membahagiakan kita semua. Kenapa? Dosanya terhapuskan dan amalan ibadah kita benar-benar dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tugas kita semua saat ini, sami jamaah, mohon maaf, berembe ruen pahale saq wah lueq, berembe ruen dose bande saq wah tampunang, maka tugas kita berikutnya di bulan Syawal adalah berembe ntat istiqamah. Nunasang? Napi kenan istiqamah? Pak Ajir dendeq plesetin. Ni kadang-kadang salah isin naq maknen. Istiqamah. Apa ni? Ikatan suami, suami takut istri kalau di rumah. Ya. Pelih niki jaq. Ndeq ie aran istiqamah, nggih. Niki plesetan aran niki jaq. Joraqan aran. Saq mule aran istiqamah sami jamaah, luzumu taatillahi azza wa jalla. Senantiasa menghadirkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala secara kontinu, secara terus menerus. Itu namanya istiqamah. Maka tuntutan tiang pelungguh sami, sampun tampunang dose bande wah lueq amal. Mangkin niki ye tot jagaq diriq, mangkin niki tot peliharaq diriq. Nunasang? Iye gawen sami jamaah lamun dalam puase niki tujuannya napi? La'allakum tattaqun. La'alla itu kalau dalam tafsirannya sami jamaah tarajun, pengharapan. Untuk apa? Tattaqun. Tattaqun itu artinya bertakwa dan dia menggunakan, nggih, simple present. Kalau dalam bahasa Inggris niki artinya menunjukkan waktu yang terus dan akan datang. Napi kenan sami jamaah? Tattaqun itu menunjukkan perintah yang terus menerus tiang pelungguh sami hadirkan. Maka ketakwaan itu sami jamaah tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Napi kenan? Sampunan tiaq pacu leq bulan puase doang. Ngasa? Sampunan tiaq rajin leq bulan Ramadan doang. Ujan angin leq bulan puase. Inggah seno jaan. Mulain telang, mulain males, mulain ipuh, mulain abot. Hati-hati sami jamaah. Memang kita tidak bisa pungkiri yang namanya waktu bulan Ramadan itu spesial. Tetapi paling tidak sami jamaah, dendeq saq loncat lalo. Saq wiq jaq kepacu, nani jaq si lupaq ojok Neneq. Nani jaq abot ibadah. Ini namanya orang yang tidak istiqamah. Maka ingat baraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie pengetuanang sahabat leq arepan baginda Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni ya Rasulullah, amalan la as'aluka ba'dahu abadan." Ya Rasul, coba cerita baraq, napi pegawean saq yaq gaweq, adeq saq ndeq beketuan malik. Cerita apa pegawean saq paling solah, mungkah ke beketuan malik. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul amantu billah tsumma istaqim." Katakan, "Saya beriman kepada Allah," dan Anda istiqamah. Napi kenan istiqamah, baraq atur tiang saq baruq, terus pacu pecek gaweq kebaikan. Terus dendeq pai yaq gaweq dose bande, itu namanya istiqamah. Karena itu sami jamaah, ujian kita saat ini, mohon maaf, berembe ntat yaq jagaq diriq, berembe ntat jagaq ibadat, berembe ntat pegawean-pegawean saq solah saq wiq bisa kita jaga, bisa kita hadirkan, walaupun tidak sama dengan bulan Ramadan. Karena tidak sedikit sami jamaah, mohon maaf, batur demen bulan Syawal muq maraq sampi lepas. Begerusuk, tutulai. Lupaq ojok Neneq. Kah sembahyang berjamaah, kah sembahyang kadang-kadang lalu begawean boyaq kepeng, lupaq selapuq ape. Inilah kalau bahasen ite tiang halal biharam, mun ente parang. Semula dengan halal bihalal. Wah solah, muq sire solah. Bagus, isiq bagus. Solah, isiq solah. Ni muq kadang-kadang solah, muq haram, mun demaq. Saq wiq leq bulan Ramadan, pacu ngaji, mangkin engkahan pacu. Saq wiq namatang Quran, nani bukaq-bukaqan ndeq. Saq wiq ndin bani ngeraos saq lengeq-lengeq. Muq demen bulan Syawal nantang batur, nani jaq payu taq bejaguran. Kembe, wiq ndin bani sejaran puase, nani engkah puase. Misal, mulai iur batur, pelengeq batur, fitnah-fitnah. Hati-hati sami jamaah. Mohon maaf, jangan sampai kita tergolong orang-orang yang paling merugi. Ingat basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bertanya, "Atadruna manil muflis?" Tahu enggak, basen Nabi, sai dengan saq paling lacur, dengan saq paling rugi dalam irup niki? Napi basen para sahabat, "Al muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata'." Ya Rasul, dengan saq paling rugi ne jaan. Sai? Dengan saq ndeq bedoeang kepeng benang kance empung bangket saq lueq. Kebon edaq, tanaq edaq, ndeq naraq napi-napi. Ie wah dengan rugi. Ie basen sahabat. Lamun carite jaq ie wah niki tiang nggih. Lamun care manusie, lamun itung-itungan tiang pelungguh sami, kita lihat orang rugi itu adalah saq ndeq bedoeang kepeng, ndeq bedoeang tabungan, ndeq bedoeang aset. Ternyata sami jamaah, napi basen Nabi, "Al-muflisu min ummati," dengan saq paling lacur, dengan saq paling rugin di antara umat saya, kata Rasul, "Man ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin." Dengan saq paling rugin adalah dengan saq lemaq jelo kiamat lueq jauqn pahale sembahyang, siq pacun sembahyang. Ndeqn wah tinggalang puas saran sembahyang. Demen dateng ojok Neneq mun ponggoq pahale sembahyang saq lueq. Kire-kire solah napa ndeq? Solah, monggoq. Nih, siq lueq pahale. Wa saum, pahale puase. Hei, mun ponggoq siq berat, siq lueq pahale puase, siq pacun puase. Wa zakatin, semenuan juaq pahale sedekahan, pahale bezekat. Ndeqn wah kurang siq bezekat. Sehingge leq jelo kiamat sami jamaah, siq cemoh, siq seneng, bahagie, mun ponggoq pahale sembahyang, pahale puase, pahale zekat. Solah napa ndeq? Bahagie napa ndeq? Bahagie. Laguq kembeq teparan merugi sami jamaah? Kembeq teparan lacur dengan saq lueq sembahyang baruq? Ternyata basen Nabi, "Wa ya'ti wa qad syatama hadza, wa qazafa hadza, wa daraba hadza, wa akhadha mala hadza." Tetu jatin basen Nabi, dateng lemaq jelo kiamat jauq pahale sembahyang, pahale puase, pahalen bezekat. Laguq dengan saq baruq dakan pacu sembahyang, pacu ngaji, pacu sembahyang, pacu puase, pacu bezekat, ternyate pacun pelengeq batur, pacun iur batur, pacun pitnah batur, pacun napi meriq batur, pacun tuduh batur macem-macem, macem unin pelengeq. Pacun zalimin batur. Maka ye basen Nabi sami jamaah, inilah orang-orang yang merugi. Kenapa dikatakan merugi sami jamaah? Fayu'ta hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Lemaq leq jelo kiamat, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di situlah keadilan sejati. Maka Allah pertemukan orang yang rajin salat, rajin puasa tadi dengan orang-orang yang pernah dia sakiti dalam hidup ini. Dengan saq wan pitnah, dengan saq wan pelengeq, dengan saq mun iur. Tekumpulang jari sopoq. Napi basen Neneq? Ni side saq girang pelengeq batur, girang iur batur, ni pahale sembahyang tepindah ojok dengan saq wan pelengeq. Pahale puasen tebait ojok dengan saq mun iur lantur. Pahale zekan tebait ojok dengan saq wan tuduh macem-macem. Sami jamaah tiang beketuan, kire-kire rugi jari napa untung? Rugi. Lacur jarin, bangkrut jarin, miskin jarin. Kenapa? Karena kebaikannya sudah diambil oleh orang-orang yang pernah dia sakiti dalam kehidupan ini. Pertanyaannya, apa wah cukup baraq menike sami jamaah? Ternyata ndeqman. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi. Lamun kebaikan wah bih, pahalen wah bih, laguq dosen kance batur semeton jari masih lueq. Meno napi malik? Dosen batur saq wan pelengeq, wan iur, wan pitnah tepindah ojok nie saq pacu sembahyang ngoneq. Saq lueq pahale sembahyang, saq lueq pahale puase, saq lueq pahale sedekahan. Nunasang, sampai niki tiang rugi apa ndeq jari? Lacur apa ndeq jari? Bangkrut sami jamaah. Kenapa orang-orang ini menjadi bangkrut? Karena tadi hubungan dia dengan masyarakat belum bagus. Hubungan dia dengan temannya tidak baik. Maka ini sami jamaah yang menjadi landasan tiang pelungguh sami agar benar-benar kita menjadi pribadi yang halal bihalal. Napi kenan? Halal ini maksudnya dosa kita kepada Allah sudah diampunkan. Ye gawen sami jamaah, mohon maaf. Lamun dose tiang pelungguh sami ojok Neneq, ye gampang. Ye modok care tampunang isiq Neneq. Berembe teparan modok? Bukankah Rasul katakan, "As-salawatul khamsu, wal jum'atu ilal jum'ah, wa ramadanu ila ramadan, wal umratu ilal umrah, mukaffiratun ma bainahunna majtunibat al kabair." Sembahyang sami jamaah lime kali sejelo semalem. Pokok pacu sembahyang lime kali sejelo semalem, ye basen Nabi, temisalang sembahyang niki maraq dengan mandiq. Eleq julun balen, bedoyang telage beleq solah aiqn. Kire-kire sami jamaah, lamun mandiq lime kali sejelo, bersih tape ndeq? Silaq, lamun ite bedoyang kolam, ye tot mandiq, bersihang diriq, bersihan dakin, bersih jarin. Maka napi basen Nabi, itulah perumpamaan solat itu sami jamaah. Ibaratnya solat itu, pelungguh sami mandiq eleq telage saq bersih aiqn. Lime kali mandiq, maka dose bande tiang pelungguh sami semenuan juaq tampunang isiq Neneq. Modok ape ndeq? Modok. Mudah. Karena itu, kalau dosa kita kepada Allah, mudah sekali untuk diampunkan. Cukup dengan salat. Atau apa? Wal jum'ah ilal jum'ah, dateng jelo Jumat baraq oneq. Cemoh doang pelungguh sami demen dateng jelo Jumat. Eh, mut lalo mandiq beleq, mut bait kelambin saq solah, mut bait sejadah, mut bait keret, mut lalo bejumat. Selesai urusan dose bande. Seminggu dose meleq Neneq, selesai leq jelo Jumat niki doang. Modok ape ndeq? Araq dose setaun. Setaun empiaq dose leq Neneq. Subhanallah, tekican bedait kance bulan Ramadan. Pacu puase leq bulan Ramadan. Aneh, tesembihang dose bandem saq setaun niki. Modok ape ndeq? Mumalik pelungguh sami tekican rezeki siq Neneq araq siq melumbal umroh. Umroh pelungguh, eleq laeq ndeq moh umroh. Jari dosem saq eleq laeq mangkin tom umroh, bih tampunang isiq Neneq. Kembeq siq kandem lalo umroh, dose bandem niki tampunang isiq Deside Allah Taala. Ndeqman malik dengan istighfar, ndeqman dengan solawat, ndeqman dengan tasbih. Ndeq ape ye basen Nabi, lamun lueq dose bandem side pade, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Eh, manusie lamun lueq dose bandem, nyerekan gaweq kebaikan. Taom diriq bedose, langsung gaweq kebaikan, langsung boyaq amal saleh. Adin saq kembe, tehapus kelengean niki. Tesetip, tao makne tesetip? Tehapus. Ibarat dengan salaq mut koloqan Tip-Ex. Tip-Ex dia, Tip-Ex dia. Nah, pisi Tip-Ex kan barang solah, barang bagus, kebaikan amal saleh selesai. Sangkaq mohon maaf sami jamaah, lamun dose ojok man Deside Allah Taala, ye modokah. Mbe ruen dose ojok Neneq? Contohnya, ada orang syirik, menyekutukan Allah. Unin diriq jaq selam laguq masih sekutuang Neneq, masih girang bedoe ojok batu, ojok kayuq, nginding napi men misal. Lamun sadarang diriq, muq tobat, selesai tiang diampunkan oleh Allah. Sembahyang doang, selesai. Araq dengan saq mohon maaf, sembah unin doang selam, ipuh sembahyang. Kan dosa, dosa kepada Allah. Ndeq sembahyang niki dose ojok Neneq niki dia. Abot sembahyang, siq sibuk ni leq pante, lupaq, siq sibuk boyaq empaq. Nggih. Oneq kelemaq lamun dengah ceramah tiang empaq judul. Oneq niki belinggih meluang tesebut leq radio niki. Jamaah senggigi doang tesebut. Sami jamaah. Ternyata araq dengan saq sibuk, sami jamaah, lalo mancing, lalo mengkuliq, lupaq sembahyang. Atau sengaje ndeq sembahyang. Laguq sadar diriq, ngoneq-ngoneq, enget ojok Neneq. Ya Allah, engkah keaq meno. Tobat ojok Neneq, selesai urusan nie ojok Neneq. Araq dengan saq masih girang nginem khamer, dosen ojok Neneq. Ada orang yang berzina, dosa kepada Allah. Ada orang yang suka bersumpah palsu, dosa juga. Ada orang yang, mohon maaf, tidak menghargai orang tuanya, itu juga dosa kepada Allah di samping dosa kepada orang tua. Lamun menike jaq ie modokan sami jamaah. Ane pacu-pacu sembahyang, pacu-pacu ngaji, pacu-pacu istighfar, selesai. Laguq masalah lamun dose kance batur, dose kance semeton jari, dose kance tetangge. Nah, niki jaq sami jamaah berembe-rembe tat pacu sembahyang, berembe-rembe tat pacu tahajud, berembe-rembe tam namatang Quran, ndin bau tampunang dose. Silaq. Sehingge ie berat gati lamun dose niki kaitannya kance semeton jari, kancet irup, kancet mengkedek dalam kehidupan ini. Kenapa? Karena kalau sudah urusannya dengan dosa-dosa tadi, mohon maaf, kalau dalam bahasa agama sami jamaah, untuk bisa dihalalkan di hadapan Allah, dihapuskan dosa bande, ada yang dikenal dengan taubat. Lamun taubat niki tiang, lamun dose ojok Neneq araq telu syarat selesai. Pelungguh tiang bedose ojok Neneq maraq baruq. Ini ipuh sembahyang, ini tinggalin sembahyang. Telu syarat selesai dose bande tiang pelungguh sami. Mbe saq telu? Saq pertame, al-iqla'u anil ma'siyah, berhenti dari dose. Saq piran girang ndeq sembahyang, girang melupaq sembahyang, nani jaq mum tobat ojok Neneq, "Ya Allah, engkah kian ndeq sembahyang." Ie base. Itu namanya al-iqla'u anil ma'siyah. Saq kedue, an yandama ala fi'liha. Nyesel selama ini sering meninggalkan salat. Ya Allah, nyesel kaji, ya Allah. Nyesel saq tulen, ya Allah. Saq piran-piran lamuq lalo begawean, girang saq lupaq sembahyang. Girang saq ndeq sembahyang, ya Allah. Nani jaq engkah yaq sembahyang doang. Yar dengan tobat. Niki syarat saq kedue. Nyesel. Saq ketelun, an ya'zima fi nafsihi alla ya'uda ilaiha abadan. Bejanjin eleq diriq mesaq, engkah yaq tulak, engkah yaq gaweq dose saq girangen gaweq niki. Ini batur sami jamaah nggih, saq aran manusie jarin. Apalagi cobe dengan eleq senggigi, mohon maaf. Mun tiang pelungguh sami saq sampun solah, alhamdulillah. Laguq kadang-kadang anak jarin te, ite wah solah, ite wah perenget, kadang-kadang ndeq mati, ndeq taat. Mbeh jage lain mengkedek, lupaqan sembahyang, lupaqan ngaji, kadang-kadang nginem khamer, mbeh jage lain tuh, kance batur. Laguq ini sadar sami jamaah. Tobat mangkin bapaq, tobat mangkin inaq. Kalau dia sudah melakukan tiga perkara ini, selesai urusannya dia dengan Allah. Apa itu? Satu, berhenti dari dosa. Yang kedua, dia menyesali dosa selama ini. Yang ketiga, dia tidak akan mengulangi dosa yang sama di kemudian hari. Selesai dia. Aman dose ojok Neneq, aneh. Nggih, wah engkah wah bedose. Makanya ie basen Deside Allah Taala dalam banyak ayat, "Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim." Sampeang Nabi Muhammad ojok umat-umat side. Ape ni maq sampeang, ape ni maq ceritaan? Baraq umat side, anni anal ghafurur rahim. Saya Tuhannya, Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang kepada siapa pun jua. Nah, saq berembe-rembe kebeleq dose. Saq aran manusie ndeq naraq lepas leq dose tiang. Tiang doang masih lueq dose. Andet ie dauq dose niki maraq misal masjid niki kebeleq, maraq misal gunung. Laguq tiang pelungguh sami nunas ojok Neneq, "Ya Allah, kaji nunas, ampunang dose kaji saq meno kebeleq." Tampunang misi Neneq. Silaq. Laguq lamun dose kance batur, dose kance semeton jari, dose kance tetangge sami jamaah, ndin bau tapusang, dakaq-dakaq pacu sembahyang, pacu ngaji, tahajud langan boyaq masih ndin bau tapusang. Kire-kire berat ape ndeq? Mun ite kadang-kadang paling modok ket gaweq dose niki kance batur. Nunasa, batur mauq rezeki, ite sewot. Batur mauq empaq masih lalo mancing, ite fitnah, nape jage uni? Pelengeq ne, padahal ape hubungan tu laut? Ndeq nape empaq niki, lamun perahu saq tie jaq. Soal tiang wah saq cobaq lemparan. Dakaqan ustaz kance, dakaqan tuan guru, lamun ndeq mele morot, ndeq mele. Emparan ni ada tie jaq. Lain ndeq Nabi Sulaiman. Ndeq araq jaminan sami jamaah. Lamun urusan empaq no jaq memang ride neneq wah niki tie. Ndeq minaq tie yaq entun jaq mauq. Mun kadang-kadang laun batur saq mauq lueq rezeki, macem uni niur. Ape? Nah itu, ini contoh ke niki tie. Ndeq kanggo doang niki. Nggih. Iyo, araq rezeki neneq wah atur. Keseringan, Mas, jangan nelayan, Mas. Inggih, sami jamaah. Ini kadang-kadang ala singan tie jimat kawih nuni. Singan seher kawih. Ya kan ini kadang-kadang yur sahabat dikanggo sami jamaah. Ya pelih doang. Nah, ini dose kance batur, kance semeton jari, kance tetangge. Ini semuanya berat sekali. Maka ie basen ulama sami jamaah Imam Nawawi, dalam urusan tobat yang kaitannya dengan dose kance semeton jari, itu baru diterima tobat kita kalau sudah memenuhi empat rukun, empat syarat. Lamun dose ojok neneq araq telu syaratan. Laguq lamun dose kance semeton jari, empat syaratan. Mbe lueqan telu kance empat? Silaq. Ie lueqan saq empat. Jari saq empat niki dose ojok sai? Kance batur, kance semeton jari, kance tetangge. Itulah yang paling berat sami jamaah. Napi syarat niki tiang? Lamun ojok neneq telu syarat maraq atur tiang saq baruq, lamun dose kance batur empat. Mbe saq empat? Telu saq baruq niki harus ada, dan yang keempat niki teromboq malik siq care saq keempat. Apa itu? Supaya kita diampunkan oleh Allah. إن كانت غيبة أو نحوها استحلتها. Kalau dosa itu keluar dari mulut kita, wat peruniq batur, wat pelengeq batur, wat iur batur, maka mohon maaf, barulah kita diampunkan oleh Allah kalau kita sudah minta maaf. Minta dihalalkan, minta digugurkan. Sehingga mohon maaf, keliru care batur. Kadang-kadang puase masih demen iur batur, masih piaq dose. Kembeq menjadi demen lalo. Angkaq lemaq bulan Lebaran, kembeq tan besalam. Din cukup isi besalam saq niki jaq. Lamun besalam saq meniki jaq salam biase aran. Pade maraq inggas sembahyang besalam. Kan besalam jamaq. Untuk apa? Untuk dapat pahala. Lamun bedait besalam, itu hanya sekedar dapat pahala dan menggugurkan dosa. Laguq lamun dose saq wah tiur batur, pelengeq batur, gibah batur, harus sebut. Tiang wah iur melaeq, tiang wah pelengeq. Eh? Jari lamun saq meno jaq harus sebut. Tiang pelengeq pelinggih melaeq niki. Walhasil, pelungguh meniki-meniki gara-gara tiang. Sebut. Itu harus benar-benar dijelaskan di hadapan orang yang bersangkutan. Ini kalau dosa yang dari mulut. Lamun dose kaitannya dengan barang. Wat bait barang batur, wat bait duit batur. Misal tiang, mesin batur mun bait. Mesin batur dengan yang lalo malam-malam wah demen, wah sehat, wah siap. Wah ndeq araq mesin wah telang tebait. Wah niki jaq sami jamaah, ndeqn bau isiq sembahyang. Ndeqn bau isiq ngaji. Meno berembe entan adeq saq tampunang isiq tulakan leq batur. Ndeqn araq tadan. Angkaq uwah besalam. Ndeqn bau isiq besalam. Angkaq uwah besalam. Angkaq besalam ape unin? Besalam jamaq ape besalam ape? Angkaq besalam jamaq. Ndeqn ie entan dengan. Meno berembe, sebut. Meton besalam. Besalam kembe? Angkaq mesin meno aku bait laeq, mauq jual. Oh, meno jarin semeton, ane ke demen lagi. Sim saq ngaku tie doang wah cemoh. Ane mauq ikhlas. Ane syukur, men meno jaq. Laguq lamun ie unin, oleqan. Sekeq kedue, ketelu dah dimoleqan. Wajib moleqan, ya. Ndeqn araq alasan. Niki contoh ke niki, ya. Silaq berembe keberan saran dose bande sami jamaah. Maka inilah yang tiang sebutkan tadi. Kalau kita umat Islam, karena kita sudah halal di hadapan Allah, maka mari kita saling menghalalkan. Nah, kalau kita sudah halal di hadapan Allah, halal di hadapan manusia, maka mari kita jaga dengan istiqamah. Jaga kebaikan yang sudah kita lakukan. Karena ndeq tiang rugi sami jamaah, lamun tiang pelungguh sami istiqamah dalam hal apapun. Sekecil apapun ibadah, lamun tiang pelungguh sami bau isim demak, bau isim gaweq, ya muntung. Makanya ingat manik Neneq dalam surat Fussilat ayat 30, "Innal ladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu." Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan, "Allah Tuhanku," tsumma istaqamu, kemudian dia istiqamah, dia terus-menerus melakukan kebaikan, sekecil apapun kebaikan niki, ya. Maka napi manik Neneq, "Tatanazzalu alaihimul malaikah," gim teturunang, gim tekawal tiang pelungguh sami isiq malaikat, teperintah malaikat isiq Neneq, "No kawalang, no jagaang," ye basen Neneq, sai pelungguh sami saq istiqamah. Mun napi basen malaikat, tejamin, "Alla takhafu wa la tahzanu." Side, basen malaikat, "La takhafu." Dendeq takut. Dendeq takut napi? Dendeq takut isiq napi yang akan terjadi pada diri Anda ke depannya di hari akhirat. Dendeq takut isiq mati. Lamun wah solah entan begawean leq dunie, insya Allah husnul khatimah side pade. Kalau kita sudah tetap melakukan kebaikan sekecil apapun, Anda tidak akan menyesal dalam hidup ini. Kenapa? Allah yang menjamin, dendeq khawatir side. Dendeq takut, pasti Anda akan mendapatkan kebaikan. Wala tahzanu, termasuk dendeq khawatir ojok anak jari, ojok bai baloq, lamun wah pacu, aku, ye manik Neneq, aku yaq jagaan bije jarim. Aku yaq jaga bai baloq. Kenapa? Karena kita sudah istiqamah. Inilah yang kadang-kadang kita sulit melakukannya sami jamaah. Ite masih khawatir doang. Nggih. Sehingga lamun yaq boyaq kebaikan, was-was. Nggih, ndeq tiniq saq tulus, ndeq tiniq saq mati, ndeq tiniq saq pacu. Kenapa? Masih was-was terus, ragu ojok Neneq. Maka subhanallah. Maraq tiang pelungguh sami silaq. Yang kecil-kecil kita lakukan, mulai dari berjamaah kita istiqomah. Nggih, coba hanya pire menit doang dia ngaji, alhamdulillah maraq meniki istiqomah. Solah unikane kance semeton jari istiqomah lakukan. Insya Allah, yam solah, yam senang, yang bahagia tiang pelungguh sami. Kenapa? Karena Allah jaminannya, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Berikan kabar gembira, kata Allah. Apa itu? Surga sudah menanti tiang pelungguh sami. Ini sami jamaah yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan, nggih, di bulan Syawal ini kita senantiasa menghadirkan kebaikan. Nggih, paling tidak dendeq tulak ojok dose. Ndeq jaq taoq saq berat-berat sami jamaah, mane-mane saq kodeq-kodeq. Nunasa? Perkara-perkara ringan, perkara-perkara kecil, bila mana kita bisa melakukannya, maka itu akan menjadi jalan kita untuk meraih kebahagiaan dalam hidup ini. Wantah niki atur tiang sami jamaah. Terima kasih atas perhatian kita semua. Mohon maaf bila ada yang pelih, ada yang kurang pas, kurang bagus, atau yang tidak baik. Apalagi tiang merasa keluarga besar Senggigi niki maraq semeton doang idap. Terus terang. Lamun araq acara aneh, ndeq kuah endengan. Bismillah, lampaq doang. Wah, niki tiang. Sampai eleq oneq kelemaq tiang. Subuh doang Islamic Center. Terus tiang acara eleq kampus. Terus tiang bejumat eleq Perumnas. Oleq seberaq malik baruq manasik haji untuk Kota Mataram di Masjid Cakra. Muyo ning kance semeton. Kadiq be mobil keleti laun telat. Laun juk Senggigi ning ke. Kembit kawih, bekeboe bae mai honing ke bemontor. Akhir bemontor, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah sami jamaah nggih, mudah-mudahan saq tekican sehat terus isiq Neneq. Nggih, mudah-mudahan saq tekican berkah isiq Allah Taala, diberikan kekuatan iman Islam, dan tiang melalui majelis yang mulia ini, tiang juga mohon maaf. Nggih, araq pelih, araq salaq, araq unikane saq ndeq cocok, tiang di momen hari raya, momen Idul Fitri bulan Syawal ini, mari kita saling memaafkan satu sama lainnya, walaupun yang paling baik adalah orang yang memberi maaf daripada minta maaf, tetapi mudah-mudahan kita tetap meminta maaf. Walaupun kita tidak merasa ada kekeliruan, ada salah, tetapi inilah cara kita untuk menunjukkan kebaikan di dalam kehidupan ini. Wantah niki atur tiang, terima kasih dan mohon maaf bila ada yang kurang berkenan. Mari kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.